Pa duna rekonosementu na bosonan, na boso trabou i na e e maskotanan òf kachónan ku boso a traha kuné ku ta hasi un tremendo trabou den nos komunidat. Mi ta kere ta importante pa realisá ku e kachónan ku nos ta usa komo parti di e timnan sowel na kia komo na kuerpo polisial ta parti di e timnan di e e institutonan aki. Nan ta miembronan di e kuerponan aki i nan ta wòrdu tratá manera ku meresé di wòrdu tratá. I mi ta kere hopi hende no ta realisá tambe, por ehèmpel, ku e kachónan aki ta bin den servisio un dado momento, nan ta traha huntu ku nos, biba huntu ku nos, i un dado momento nan ta bai hasta ku penshun, i ora nan bai ku penshun tambe nan ta haña un un trato ku nan meresé di haña pasobra ku nan ta parti di e e kuerponan aki. E trabounan ku e kachónan ta hasi ta indispensable den mi konsepto i p'esei tambe mi a bringa hopi duru pa nos tabata tin nan komo timnan den nos organisashonnan. Algun luna pasá ta tin un tim di Hulanda i akinan to nan a duna hopi komplimenten pa loke ta nos timnan, pero nan a bisa mi ku nunka e lo kom voor ku un tim di kachó por traha den un prizon na Hulanda. Mi di ku nan, wèl, akinan ta Aruba, no Hulanda, i akinan e importansia di e timnan aki a wòrdu demostrá. E sobrevivensia, mi ta kere echo ku nos por a mantené un prizon manera nos tin ku ta na mal kondishon, Ta un parti grandi danki na esfuerso di tur hende pero tambe di team aki. Ke mi ta haña el sumamente importante ku nos a kuminsá ku e team aki e tempu aya i ku el a wòrdu mantení tambe. Un di e kosnan ku mi tin ku bisa tambe ku ora mi opservá i mi ta papia ku hopi miembronan di diferente kuerpo, hopi organisashonnan, pero un di e kosnan ku mi ta haña eksepshonal ta ku Ora bo mira e team kaminda ku nan ta traha ku un kachó komo parti di team, e teamnan aki ta hopi speshal, nan tin un relashon hopi diferente ku hopi otro team, bo ta wira nan ta hopi hopi mas hecht, nan ta hopi mas será ku otro i mi ta kere ku e probablemente kachónan aki ta un ròl tambe den e e parti di e formashon di e teamnan aki. Bo ta mira e determinashon, e perseveransia, kondishonnan i tempunan difísil tòg nan ta Sobreviví. Esei mi ta kere ta un ròl importante. Por ta nos mester pone mas kachó den mas departamento di gobièrnu pa wak si e por yuda fortifiká e timnan. Pero en todo kaso mi ta komplimenteer bosnan pa e forma kon bos ta traha huntu i un palabra tambe mi ta kere di pabien ku nos a logra tambe awor akinan i sin esfuerso en todo kaso di mi banda pero di e organisashonnan mes ku e timnan di zowel Kuerpo Polisial als kia. I mi tin ku bisa tambe ku sea tambe ta forma parti di e tin trahadó di sea tambe ta forma parti di e tim di kia ku bo sta trahando huntu, ku bo esnan a realisá ku e ta hopi mas importante pa wak kiko bo tin en komun i kon bo por logra kosnan huntu ku bo wak kita diferensia i esei bo no ta sintié mas. Bo ta mira kon ku tur hende ta traha ku un meta i mi ta hopi kontent pa mira esei. De afgelopen week hebben we de audit afgesloten, maar die is eigenlijk een aantal maanden geleden al begonnen. Vanaf dat moment is de K9 unit van het KPA en Bot K9 van Kia zijn samen gaan trainen en zijn gaan werken aan de onderdelen die we in deze afgelopen week hebben afgetoetst. Het is denk ik goed om te weten dat de audit is gebaseerd op drie pijlers. Dat zijn vakmanschap, beheersbaarheid en betrouwbaarheid. Als we het hebben over vakmanschap, dan gaat het natuurlijk over de mens, de geleider. En als het gaat over betrouwbaarheid en beheersbaarheid, dan hebben we het over de hond. We hebben het dan ook over drie soorten honden. We hebben de surveillancehond, het geweldsmiddel wat de politie en wat KIA mag gebruiken. We hebben het over de speurhond, dat is het opsporingsmiddel. En we hebben het over een aantal duale honden. Dat zijn honden die als surveillancehond, maar ook als speurhond ingezet kunnen worden. De afgelopen week hebben alle mensen voortreffelijk werk laten zien. Dat kan ook alleen maar als je al een aantal maanden kei en keihard gewerkt hebt. Daar wil ik complimenten voor geven, want de oefeningen die ze hebben moeten doorstaan waren beslist niet eenvoudig. Als ik kijk naar het hele Caribisch gebied, dan durf ik te stellen dat Aruba daar een unieke positie in inneemt. Er is geen land, voor zover ik weet, in het Caribisch gebied wat bij de politie en bij de penitentiaire inrichting een hondenbrigade heeft die kwalitatief zo goed is. Kwalitatief hoogwaardig werk levert op die pijlers vakmanschap, betrouwbaarheid en beheersbaarheid. Anto tur riba un bon nivel. Anto mi ta kere esei ta keda e esfuerso awor ku nos ta keda hinka hopi energia den dje ta pa make sure ku e kalidat di e trabou keda riba un bon nivel, ku nos ta sigui spesialisá den e tipo di trabou aki i sigui desaroyá nos mes. Dus esei mi ta kere tur hende por konta riba esei, ku nos lo keda hasi esfuerso pa sòrg pa tur kos keda desaroyá. Nos ta trahando ku un grupo di spesialista, anto pa nan ta esaki ta parti di dje. I mi a komprendé tambe ku tur e trainingnan aki. Ta algo cu nos bay zorg pa keda ripiti, pa keda mantene e nivel na unda ta awor aki y hasta sigui desaroya mas ainda. Dus danki pa tur esey, anto masha pabien tambe.